Guys, palaw-palaw na guys oh. Oh yan na si Pikit nagkapalaw guys oh. Ako atyan pa kumapalaw abunot. Oh. Update sa muna ako guys ninyo. Puro sa padiras guys oh. Nagkapalaw man sa laog go to. Mapuputi guys sa samuin nyo go ta magagayon hali ibang nasyon. Oh. Gayon. Tagas-tagas si Namaray. Kaya pagkatagas kanyog mingon yan. Ta. Ga pa kayo mapula-pula ho. Oh. Mapula-pula yan guys. Pistisa rin, naka-lipstick. Pagbaka guys, malumoy. Malumoy. Maliyang kayang guse. Kinainiti pating maray. Sinalas dusihe. Ikot gasi. Pamangking ko. Kinainiti guys. Ako oras kumabunot ta. Mainit pang maray. Shoutout ka mo dyan guys. Paki-like na lang, paki-follow, paki-share. Kung nagustuhan niyo yung kuya ninyong ning matatagas.